la mer aveugle. Tout en filant votre lin, écoutez-moi bien, ma fille. Déjà votre cœur sautille au nom du jeune Colin. Craignez ce qu'il vous conseille. Quoiqu'aveugle, je surveille. À tout, je prête l'oreille. Et vous soupirez tout bas. Votre Colin n'est qu'un traître. Mais vous ouvrez la fenêtre. Lise, vous ne filez pas. Il fait trop chaud, dites-vous. Mais par la fenêtre ouverte, à Colin, toujours alerte, ne faites pas les yeux doux. Vous vous plaignez que je gronde ? Hélas, je fus jeune et blonde. Je sais combien dans ce monde on peut faire de faux pas. La mort trop souvent l'emporte. Mais quelqu'un est à la porte. Lise, vous ne filez pas. C'est le vent, me dites-vous, qui fait crier la serrure. Et mon vieux chien qui murmure gagne à cela de bons coups. Oui, fiez-vous à mon âge. Colin deviendra volage. Craignez, si vous n'êtes sage, de pleurer sur vos appâts. Grand Dieu, que viens-je d'entendre ? C'est le bruit d'un baiser tendre. Lise, vous ne filez pas. C'est votre oiseau, dites-vous. C'est votre oiseau qui vous baisse. Dites-lui donc qu'il se taise et redoute mon courroux. Ah, d'une folle conduite, je déshonorerai la suite. L'amant qui vous a séduite en rit même entre vos bras. Que la prudence vous sauve. Mais vous allez vers l'alcôve. Lise, vous ne filez pas. C'est pour dormir, dites-vous. Quoi ? Me jouer de la sorte ? Colin est ici. Qu'il sorte ou devienne votre époux. En attendant qu'à l'église, le séducteur vous conduise. Filez, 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 Lise. Près de moi, sans faire un pas, en vain votre lin s'embrouille avec une autre quenouille. Non, vous ne filerez pas.